Dinhing dapita mga idol, nagsugba ko og kuan, paa sa manok o tilapia. No. Sugba na ko ni sa diri mga idol sa kuang gamay nga sugbaanan. Wala nagagamit og kalayo mga idol araw. Tanaw mga idol oh. Ano siya sugba. Oh, nindot na kay mga idol. Mao na ni siya oh. Nakabaliktad na mga idol, hapit na ni siya maluto. Okay. Hapit na maluto mga idol, mao na ni siya ay plastada karon sa kuanggi sugba. Hapit na ta mga kaon mga idol, oh, hapit na maluto. Dili gini siya masunog mga idol kay nakahang man na siya. Oh, nakahang ni siya. Oh. Na sa kuan ulan sa diretso og lapat sa kaning sugbaanan napa sa screen mga idol. Oh, mao na siya dili gina siya masunog nga pagkasugba mga idol. Hapit na ta makakaon ini. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw mga idol. O maayong hapon sa tuwang tanan.